dag ætla ég að nýta flugu sem að ég ætla að leyfa mér að segja að sé eftir sjálfa mig. Ég svolítið ragur við að eigna mér flugur sem ég nýti. Mér finnst einhvern veginn alltaf eins og ég sé búin að nýta þetta áður og þetta heiti einhverju nöfnum. En í þetta skipti ætla ég að leyfa mér að eigna mér þessa flugu þangað til að annað kemur í ljós. Hún gengur undir nafninu þessi misserinn Ólífu Kattis. Það er ekki komið betra nafn á hana, en vonandi verður breyting þar á næst komandi sumar. Ég prófaði hana síðasta sumar uppalega á Þingvöllum, þjóðgarðinum þar, Úljótsvatni og í Hlíðavatni í Selvogi og hún virkaði alveg afskaplega vel. Krókurinn sem ég nota er frá Arex og heitir Arex F2 540. Það er gröbberkrókur, sterkur og góður og ég er búinn að koma fyrir svartri brasskúlu sem er 2,8 mm. Kóparkúla er líka kjörin. Nú til þess að þyngja fluguna örlítið ætla ég að setja smá vír blý fyrir aftan kúluna. Nokkra vafninga bara svona rétt til þess að þyngja hana örlítið. Þetta er þess að aðeins svo mikið. Reyna að jafna þetta aðeins út. Látum þetta sleppa. Fyrsta efnið sem að ég nýti fyrir utan blýið að sjálfsögðu er rautt glóbrætt. Ég er búinn að prófa órans líka, það virkar fínt. En glóbrættið ætlar að vera smá hotspot fyrir okkur. Nýti það niður og færi það hérna alveg aftast. Cirka hérna og byggi síðan upp smá hól. Smá kúlu, cirka svona. Sjáum við hvernig glóbrættið er skemmtilegt. Þetta er náttúrulega bara flós og það vil trosna ansi auðveldlega ef að kefliseldan er eitthvað léleg. Breytir ekki öllu máli en reynum að snyrta þetta aðeins. Svona. Þráðurinn sem ég ætla að nota er grár. Brúnn er fínn líka. En svartur finnst mér ekki tóna alveg nógu vel við kragan sem við setjum á eftir. Festum það niður og ég ætla að gera dubbing loop. Og hana ger ég með því að vefja einni lykkju utan fingurinn á mér og næði sjá þetta og festi síðan hérna niður og færi þráðinn aftur alveg að hotspotinum cirka svona, svo geymi ég lykkjuna bara hérna. Nú næsta efni, búkurinn er hluti á honum minnsta kosti, er úr ólífugrænu Easy Dub. Þetta er rauninni bara dubbing þráður og það má sjálfsögðu nota bara venjulegt dub, það er ekkert vandamál. Ég finnst þessi gefa skemmtilega útkomu. Þetta getur verið hundleiðilegt efni að vinna með þetta Easy Dub, slitnar mjög auðveldlega. En mér finnst það einhvern veginn þessi virði, vesennið sem fylgir þessu. Má sjálfsögðu leika sér aðeins með litina, ég er búinn að prófa gulan líka. En græni var það sem að bleikjan vildi og hefur viljað. Allt til að byggja aðeins undir hérna áður en við vefjum Easy Dubinu fram.
Þetta er mjög grannu þráði sem ég er með, þannig að það er svona pínu verkefni að byggja þetta upp. En það þarf að gera mikið. Flott. Og áður en ég vef ísitöpminu fram, þá ger ég hérna nokkuð brögð á þráðinn svo hann fari nú ekki neitt. Nú lykilatriði með þetta efni hérna, ísitöp, það er að snúa upp á það áður en maður vefur því fram. Eins og ég segi þá vill það slitna fremur auðvitað og því er ágætt að búa til svona eins konar spotta úr því. Það er skemmtilegt hljóðið hérna í þessu. Þetta er nú kannski ekki alveg frábært þetta verklag á sig hjá okkur, en spólum við bara hratt. Svona, það hafðist. Það er að sjálfsögðu hægt að hnýta bara þráðinn, klippa hann burt og vefja síðan ísitöpinu upp. En eins og ég segi, það vill slitna auðveldlega þetta ísitöp, þá er bara ekkert gaman lengur. En þá er komið að dubbing loopin okkar. Hún er hér, hún er að sjá þetta. Og við ætlum að nota eitthvað sem heitir see-through baitfish dub. Þetta er í rauninni glært dub með örlitlum hvítum, svona hvað ég segja, hvítum skugga ef það er til, ég er ekki viss um það. Og það er svona smá hvítur í því. Og þetta er hrikalega skemmtilegt efni. Gaman að nota það í straumflugur og í þessar púpur líka. Og það sem ég geri þegar ég er að gera svona dubbing loop, þá er ég búinn að hnýta loopuna, eða líkjuna afsakið. Svo er ég með svona dubbing twister. Þetta verkfæri er hræódýrt og ég mæli með þessu. Þetta er mjög þægilegt. Og það er hægt að fá þetta í mörgum útfærslum að sjálfsögðu. Dubbið fyrir inn í líkjuna. Svo snúið upp á hana. Það er óþarfi að vefja of mikið. Það er auðvelt að slíta þráðinn ef það kemur of mikið spenna á hann. Og svo færi ég þráðinn yfir í kefliseldu. Nei, yfir í fjaðurklemmu, ætla ég að segja. Og vef þessum dubbing loop þræði sem ég er búinn að búa til framfluguna. Ekki hafa miklar áhyggjur af þessu í augnablikinu, hvernig þetta lítur út. Svona. Hnýtum niður og klippum frá. Svona. Leyfum þessu bara að vera svona. Nú, síðasta efnið, það er dubb. Ég er með náttúrulegan íkorna.
eins og ég hef sagt áður, mitt uppáhaldsefni þegar kemur að einhverju svona dub-verkefni. Gerum við bara ágætis núðlu. Kraginn má alveg vera, hann má alveg fara svolítið fyrir hana. Og svona. Þá er ekkert eftir nema að setja smá lakk á þráðinn. Svona hef ég klárað þessar flugur sem eru með dub kraga. Þá lakka ég bara þráðinn örlítið og nýti nútin síðan. Og held ég geti sagt að algjörlega án þess að ljúga að það hefur aldrei klikkað. Svona. Síðasta verkefnið, áður en við köllum þetta gott, er að taka franska rennilósin eða tannburstan eða hvað sem þið eru með og bursta dálítið duglega, ekki vera hrædd við það. Þess vegna eins og ég segjum á íkornakraginn vera alveg vel á loðin. Klippi hérna lengstu þræðin í burtu. Svona. Þetta er eina af þessu flugum sem að lítur kannski ekkert svakalega líklega út þegar hún er í boxinu, en leið að maður bleytir hann aðeins. Sem er jú það sem að skiptir máli. Þá er hún orðin ansi veiðileg og sjáu hvernig glæra dubbið býr til eins konar hjúp utanum easy dubbið. Kemur skemmtilega út. Endilega prófið þessa flugu. Ólífur Kattis, klár og tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.